Hola niños, niñas y familias del grado Transición, bienvenidos. Hoy vamos a realizar un ejercicio donde iremos a reconocer e imitar 5 sonidos de la escala de Do. ¿Cómo serían? Do, re, mi, fa, sol. Esos 5 sonidos los vamos a trabajar de manera ascendente y de manera descendente por medio de nuestro cuerpo. Poco a poco iremos buscando dicha afinación para después hacer otro ejercicio. Así que el ejercicio que se propone para esta semana sería así: do, re, mi, fa, sol. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. Vamos a dar una explicación en donde iría cada nota en nuestro cuerpo. Cuando diga do, deben poner las manos sobre los tobillos. Cuando diga re, manos sobre las rodillas. Cuando diga mi, sobre la cintura. Cuando diga fa, sobre los hombros. Cuando diga sol, sobre la cabeza. Vamos a subir 2 veces. Do, re, mi, fa, sol. Do, re, mi, fa, sol. Y vamos a bajar 2 veces. Sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. Recuerden, niños, niñas y familias, tan pronto tengan el ejercicio, así. Do, re, mi, fa, sol. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. Deben enviarlo en la fecha establecida. También, cualquier duda o inquietud, estaré atento por los medios que siempre nos hemos comunicado. ¡Feliz día! ¡Chao!